Oke teman-teman, kita langsung lanjut lagi proses perakitan bagian silinder head. Yang pertama kita jangan lupa ring bantalan perklepnya, jangan sampai ketinggalan tuh, ada di sini. Dan kita pasang seal klepnya, karena seal klepnya itu antara Soul GT 125 sama Honda Grand atau apa itu sama, makanya kita pakai punya Grand aja, tapi ori ya. Oke, kita kasih oli sedikit biar masukinnya gampang. Kita tempel langsung. Kita kasih lumas sedikit di batang klepnya. Ganjel pakai tutup klep ya bro, di bawahnya sini. Siapkan air klepnya. Biasa jangan terbalik bagian rapat di bagian bawah ya. Tayung klepnya. Pakai karet, bisa pakai kain yang enggak terlalu sobek, sobek gitu, jenis-jenis kaos juga bisa, tapi gue lebih suka pakai karet karena banyak gitu bekas-bekas ban dalam. Bisa pakai T12, kalau nggak pakai T14 sebenarnya lebih gampang ya, gue pakai T14 aja yang agak lebar, gue pakai T14. Kita ujinya seperti ini, kalau kita ketok di pinggirnya ini dia nggak lepas, berarti udah oke ya. Kita sampai copy klepnya, kuku klep, kita cabut dulu kuku klepnya. Gua kalau bersihin biasanya cepitin di sini biar nggak hilang. Untuk bagian rapetnya tetap di bawah ya.
kita pasang pelatuknya. Kalau untuk pelatuk ini semuanya buntu, nggak ada drat kayak ulir motor-motor lain, jadi bebas aja masukin kanan kiri. Taruh, kasih pelumas sedikit ya. Bagian roller pelatuknya. Penahannya jangan lupa. Pastikan kencang ya bro, itu kita lumasin bagian bearing noken as. Oke, tinggal kita pasang. Ini tadi lidah udah gua pasang, lidah tensionernya udah gua pasang, dan packingnya udah gua kasih lem sedikit. Pastikan bos ini jangan sampai nggak dipasang ya bro, biar dia antara seher dan ruang bakar itu tetap simetris atau tetap sama dan nggak meleset gitu, biar kompresinya tetap terjaga bagiannya. Oke. Biar ngindarin bocor juga gitu. Bagian bos 2 ini. Lanjut kita pasang.